Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv taux today daaih ceng Ziouv Tin-Hungh yiem ninh nyei leiz-baaix dorngh. Hnangv gorngv meih mbuo yietc zungv haih souv deix nor, souv jienv caux yie mbuo baaux nzung oc, mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Baaux yiem Loz-Nzung Sou 345, nzung ndaauv bung naaiv. La'bieiv mbuo baaux hlo hlo nyei oc. Ziouv, Ziouv Yesu ninh ganh laengz diev mbuo, duqv baamh mienh zorqv ninh dingc taux daic. Zuqc mienh baac baac zoux doqc bun ninh nyei, gorngv mienh nyei hnyouv gengh dongh haaix waaic. Ziouv haih zoux dorngc haaix nyungc haaix sic, cingx daaih zueih mienh Ziouv hnyouv hoic ninh. Gorngv meih nyei hungh yaac laengz diev, daaih zuangx mienh nyei zuiz ziouc daic, yie hnamv haiz Ziouv maaih naaiv nyungc hnyouv. Mienh gengh borqc ninh maaih maaih korv-lienh hnyouv, diev kouv haic ninh maaih maaih kouv dorngx. Mienh zorqv zaangc daaih zoux ninh nyei la'nyauv, Ziouv Yesu ninh yaac maaih kouv longx. Ziouv kungx haih zoux hnyouv longx bun mienh, zuov meih dingc mienh caux Ziouv horpc hnyouv. Ninh hnangv naaic daaih bun mienh hiuv, Ziouv, Ziouv ninh hnangv naaic jiex gorngv, zoux zingh ginv bun mienh ziex duqv hnyouv. Ninh liouh nyei nziaamv diemv diemv maaih laangh laangh, diev duqv kouv zingh duqv dauh dauh mienh. Ninh daaih nyei hnoi mienh gengh gamh nziex haic, lungh yaac hmuangx, ga'ndiev ndau yaac dongh. Dingc ziangh wuov hnoi Ziouv aengx jiex daaih, Ziouv zaangc deix longc Yesu nyei mengh. Haaix dauh oix zuqc sienx Ziouv gengh, laengz gauh hiuv duqv zuangx ziangh maengc, mbuo hnoi Yesu paav dangh nzuonx daaih. Mbuo hnoi Yesu paav dangh nzuonx daaih. Mbuo hnoi Yesu paav dangh nzuonx daaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo ih hnoi aengx duqv yiem naaiv, duqv ceng ninh, aengx duqv baaix ninh yiem norm dorngx ninh mbenc ziangx bun mbuo nyei dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ih hnoi mbuo gorngv nyei Ging-Sou daaih dongh wuov yiemc Ging-Sou, dongh mba'hnoi norm leiz-baaix mbuo gorngv norm Ging-Sou wuov, Maako Sou da'8 zaang 22 yiemc lorz 26 yiemc oc. Mv baac ih hnoi mbuo mangc nyei focus nyei Ging-Sou se mbuo mangc yietc yiemc hnangv, 22 wuov yiemc wuov. Liuz mv norm mbuo gorngv mangc gaax waac gorngv part 2, part 2 wuov, maiv dungx yiem Mbetc^saa^ndaa Laangz part 2 wuov oc. Liuz mba'hnoi norm leiz-baaix mbuo gorngv taux mbuo nyei, mbuo mv horpc zuqc gomv mbuo nyei biauv yiem Mbetc^saa^ndaa Laangz oc. Liuz, is it one working now? Okay. Thank you. Liuz mbuo gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv horpc zuqc gomv biauv yiem Mbetc^saa^ndaa Laangz, mbuo yaac mv horpc zuqc dorh mbuo fu'jueiv hlo yiem Mbetc^saa^ndaa Laangz oc. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc norm laangz naaiv ninh mbuo mv maaih sienx fim oc, ninh mbuo mv kaux, mv sienx gengh sienx Tin-Hungh nyei laangz. Liuz hnangv nor mbuo mv oix bun mbuo fu'jueiv hlo yiem naaic, mbuo mv oix mbuo gomv mbuo biauv yiem naaic. Liuz bun ninh mbuo nyei sienx fim haih ziangh zuqc mbuo nyei hnyouv, yiem zuqc mbuo nyei maengc oc, caux mbuo ziangh zuqc, caux mbuo yiem zuqc liuz mbuo mv maaih sienx fim nyungc, mbuo mv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux mv yiemc Ging-Sou nor oc, 22 yiemc naaiv ninh gorngv mbuox mbuo gorngv, Yesu mbuox daaih taux Mbetc^saa^ndaa Laangz, maaih deix mienh ken dauh m'zing maengh nyei mienh daaih lorz Yesu, tov Yesu mangc ninh, maan ninh oc. Mbuo jangx taux nyei mbuo doqc daaih ga'ndaauv daaih naaiv. Liuz mbuo mangc gorngv mbuo nyungc mbuo yaac mv horpc zuqc gorngv mbuo nyei biauv yiem norm laangz. Mv nyungc aqv, Ziouv Yesu yaac ninh mingh norm laangz tengx mienh zuqc hnyouv oc. Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv. Liuz mbuo mv horpc zuqc gorngv biauv za'nyei, mbuo mv horpc zuqc yungz oix dorh mbu'ziex hlo yiem mv nyungc dorngx za'nyei oc. Mv baac mv nyungc dorngx naaiv mbuo zuqc hnyouv Ziouv Yesu yaac mingh nyungc dorngx oc. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo dauh dauh naaiv, mbuo hnamv mangc gaax, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo dauh dauh zipv liuz Yesu, mbuo nyei sienx fim oc, mbuo nyei sienx fim naaic yietc hnoi yietc hnoi hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, yietc hnoi yietc hnoi nitv jienv Tin-Hungh mingh. Hnangv mbuo faaux tei nor, hnangv mbuo faaux tei nor, hnangv mbuo mingh jiex ken nor faaux tei, m'sieqv dorn naaic mbuo ndiev yangh ndiev jauv baengh nyei maanc faaux, maiv tei nyungc ninh mv oix yangh oc, ninh yangh gan jienv tei bung, mbuo zungv faaux njiec ndiev waterfall nziaauc liuz, faaux norm mbong zungv haiz kouv nzengc oc, mv baac ninh oix yangh tei bung faaux. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo sienx fim hnangv nor, yietc hnoi jiex yietc hnoi mbuo daaih zoux jienv leiz-baaix fai ni, mbuo doqc jienv Ging-Sou yiem biauv fai ni oc, mbuo ganh daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh oc fai ni oc, mbuo nyei sienx fim yietc hnoi yietc hnoi mbuo faaux, mbuo nitv jienv Tin-Hungh faaux jienv mingh, mbuo caaiv yietc norm tei yietc norm tei faaux hnangv jienv mingh oc. Mbuo sienx lauh nyei deix mbuo hnamv gorngv, ov, mbuo sienx lauh, mbuo duqv sienx fim, mbuo ganh nitv fatv Tin-Hungh, mbuo faaux ga'hnangv oc. Mv baac gorngv mbuo sienx lauh, mbuo hiuv Tin-Hungh camv, mbuo mv zipv Tin-Hungh, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc daaih yiem nyei ga'ndiev oc, ga'ndiev kang wuov mbuo nyei tei naaic mv haih faaux gu'nguaaic. Hnangv naaiv Mbetc^saa^ndaa Laangz naaiv, ninh mv haih faaux gu'nguaaic. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh haiz Tin-Hungh, ninh haiz Ziouv Yesu mv baac ninh mbuo mingh taux norm laangz, Ziouv Yesu oc, ninh zungv zuqc tengx mv dauh m'zing maengh mienh maan ih nzunc, tengx ninh daux gaux ih nzunc, zoux ih nzunc, ninh saah bun ninh m'zing longx. Dieh ndau mienh naaic zungv mv zuqc oc, daaih yiem muoqv zuqc ninh zungv longx nzengc mi'aqv, weic sienx fim oc, weic sienx fim. Gorngv oc, hnangv naaiv maaih ziangh hoc mbuo sienx, mbuo daux gaux, mbuo nitv jienv Tin-Hungh mingh, mbuo lorz buatc zoux zoux, mbuo yietc kang caaiv yietc kang, mbuo faaux hnangv mingh oc. We will take a step on us, mbuo nyei stair nor oc. Mbuo faaux jienv mingh, faaux jienv mingh, mbuo nitv jienv Tin-Hungh. Maaih deix baav gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh yiem mbuo nyei maengc, maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo faaux yietc kang yietc kang naaiv mbuo huing nqaang daaih mangc oc. Mbuo zuqc huing nqaang daaih mangc gaax. Mbuo nyei doic nyei gorngv mbuo guangc naaic mbuo maaih fai, ninh mbuo leih mbuo go maaih fai oc. Gorngv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh cong-mengh yiem mbuo nor, mbuo zuqc hnamv cuotv za'eix daaih, daav cuotv za'eix daaih, baeng ninh mbuo, ken ninh mbuo daaih caux mbuo souv jienv caux baeng norm stair maaih caux mbuo fih hnangv norm zaux-mbiec mingh nyungc oc. Fai gorngv mbuo liemh gorngv mbuo hnamv daaih gorngv mbuo faaux hlang deix, mbuo faaux mbuo sienx lauh mbuo yiem hlang deix nor oc. Deix baav naaiv mbuo hnamv jienv mbuo faaux daaih duqv biei biaa kang fai mbuo baac mbuo nitv fatv Tin-Hungh mv baac maaih deix mienh ninh zungv aengx gauh yiem nitv fatv Tin-Hungh mbuo oc. Ninh mbuo gauh jienv Tin-Hungh yiem mbuo oc. Mbuo liuz mbuo yaac zuqc mangc oc, mangc ninh mbuo zuotc ninh mbuo, okay? Mangc ninh mbuo zuotc ninh mbuo, mangc gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo hnangv nor ndongc naaiv fatv Tin-Hungh. Mangc gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo ndongc haaix, ndongc haaix, ndongc naaiv nyei hnamv Tin-Hungh. Mangc gaax ninh mbuo tov Tin-Hungh bun haaix nyungc cong-mengh ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei sienx fim yietc ndongc naaiv yiem nitv fatv Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc mangc ninh mbuo zuotc ninh mbuo, bun mangc gaax ninh mbuo hnangv nor zoux haaix nyungc liuz bun mbuo yaac fih hnangv ninh mbuo, bun mbuo haih caaiv faaux hlang faaux jienv mingh, bun mbuo sienx fim hlo yiem Tin-Hungh gauh fatv jienv mingh oc, gauh camv jienv mingh nyungc. Bun mbuo mv haih zuqc huotv mbuo zaux-mbiec nzuonx daaih fai mbuo aengx take a step back mv zeiz hnangv nor. Mbuo mangc, can you go next one? I don't know why it's not working. Battery, okay. Mbuo dauh dauh mienh, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo hnoi-hnoi mbuo caux Ziouv Yesu nyanc hnaangx, juangc norm dieh nyanc, yiem ninh nza'hmien, yiem ninh nza'hmien corc ninh juangc norm njuov nyanc, juangc norm zaanv hopv. Weic zuqc mbuo dorh donx hnaangx mbuo nyanc hnaangx, mbuo laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh mbenc mv donx hnaangx bun mbuo nyanc. Mbuo maaih mv donx hnaangx nyanc, mbuo laengz zingh ninh. Mbuo hnoi-hnoi caux ninh nyanc mv donx hnaangx hnangv nor, mbuo zanc-zanc caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh daux gaux. Mbuo zanc-zanc caux ninh daux gaux. Mbuo zanc-zanc caux ninh jiu tong. Ninh zanc-zanc yiem jienv mbuo maengc oc. Tin-dorngh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu yiem jienv mbuo nza'hmien oc. Mbuo daaih naaiv zoux leiz-baaix nor, tipv mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo bun mv deix waac mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv, bun mv deix waac zieqc yiem jienv mbuo hnyouv, ziangh jienv mbuo hnyouv oc. Bun mbuo hnyouv gorngv cuotv daaih oc, yiem mbuo hnyouv cuotv daaih, yiem mbuo baengx cuotv daaih, mbui caux yiem tin-dorngh aqv, zieqc taux Tin-Hungh oc, mbuo ceng taux ninh. Mbuo daaih muangx Ging-Sou, mbuo daaih hoqc Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh nyei kuv nyei fienx, kuv nyei waac yiem mbuo nyei maengc, yaac uix taux mbuo nyei lingh wuonh, yaac uix taux mbuo nyei sienx fim. Mbuo hnoi-hnoi yiem mbuo nyei maengc, yiem biauv mbuo nyanc Tin-Hungh nyei hnaangx. Daaih naaiv leiz-baaix dorngh mbuo nyanc Tin-Hungh nyei hnaangx. Naaiv norm ziangh hoc mbuo nyanc Tin-Hungh nyei hnaangx, mbuo caux Ziouv Yesu juangc dieh nyanc hnaangx. Mv baac Ziouv Yesu oc, Ziouv Yesu mv zeiz gorngv bun mbuo daaih hoqc hiuv taux, mbuo daaih nyanc taux mbuo daaih zipv taux ninh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc hnangv oc. Ninh mv kungx daaih oix bun mbuo zipv taux mbuo hiuv duqv ninh yiem jienv mbuo nza'hmien caux ninh juangc dieh nyanc hnaangx liuz, zueiz jienv ndau mv zoux haaix nyungc hnangv oc. Zueiz jienv ndau hnangv mbuo naaiv zanc naaiv nyanc gau, junc gau, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo gau, junc gau, nyanc gau junc. Zueiz jienv ndau oc, mbuo gorngv fat Christian hnangv mbuo ganh gorngv, mbuo mienh waac gorngv fat Christian naaic, mbuo gorngv mbuo mienh waac daaih nor make sense oc. Leiz yie daaih mv gorngv mbuo mienh waac hnangv. Hnangv nor mbuo zueiz jienv ndau daaih, you can go next one. Zoux jienv ndau, mbuo mv zoux haaix nyungc oc. Gorngv mbuo daaih taux naaiv kungx daaih zoux leiz-baaix zueiz jienv ndau hnangv. Mbuo mv biauv mbuo doqc Ging-Sou mbuo zoux jienv hnangv, mbuo mv zoux haaix nyungc, mbuo zueiz jienv ndau. Mbuo ziangh zoux yiem sofa naaiv, yie mbuo nor mbuo control, zatv mbuo TV, zatv mbuo TV naaic mbuo zoux mv cuotv nyungc. Mbuo zoux mv cuotv nyungc. Mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh oc. Mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh ninh daaih naaiv njoux mbuo zoux nyungc. Mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo zipv Tin-Hungh daaih zoux hnyouv, zoux mbuo Ziouv hnyouv. Mbuo mv bieqc hnyouv taux mv deix dorngx. Tin-Hungh ninh zipv mbuo, go next one. Tin-Hungh ninh zipv mbuo, ninh daaih njoux mbuo, ninh njiec naaiv baamh gen njoux mbuo, bun mbuo daaih benx ninh nyei mienh, bun mbuo daaih zoux ninh nyei gong oc. So hnangv naaiv nor bun mbuo duqv hiuv, Tin-Hungh ninh njoux mbuo daaih, mbuo zuqc zoux ninh gong, mbuo zuqc fu-sux ninh oc. Mbuo zuqc fu-sux ninh, ndau norm ziangh hoc mbuo maaih nyei. Mbuo zuqc fu-sux ninh. Dongh norm baav dorngx mbuo mv oix mingh nyei fai, mbuo haiz mv horpc mbuo nyei hnyouv fai, mbuo mv horpc zoux fai, mv baac mbuo zuqc mingh oc, mbuo zuqc mingh nyungc dorngx. Can go next one. So hnangv naaiv nor mbuo nyei, mbuo mangc taux, mbuo ganh zaah taux mangc gaax. Mbuo nyei jiu-baang ni oc, mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz, mbuo jiu-baang doic, mbuo nyei hmuangv-doic, mbuo jiu-baang muoz-doic yiem dinh norm mungv aqv. Mbuo hiuv taux, mbuo haiz taux ninh mbuo taux mbuo qiemx zuqc nyungc, mbuo za'gengh mingh tengx ninh mbuo. Mbuo nyei jiu-baang doic ninh mbuo bueix jienv hmuangv morz, gorngv ninh mbuo tov taux mbuo, taux mbuo, mbuo ndongc haaix yaac mv kungx, mbuo zuqc lorz duqv ziangh hoc mbuo mingh zuqc mingh nziaauc ninh mbuo, tengx ninh mbuo daux gaux, mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, mingh jorm ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih qaqv daaih, bun ninh mbuo hingh duqv jiex ninh mbuo norm ziangh hoc. Gorngv ninh mbuo mv mbuox taux mbuo, ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo ganh nyei oc, mv mbuox taux mbuo, mv heuc taux mbuo, mbuo mv hiuv, mbuo daaih mv zuqc mingh, mv ok nyei oc. Gorngv mbuo hiuv taux ninh mbuo mbuox taux mbuo daaih zuqc mingh, mbuo mv dungx lueic, mbuo mv dungx namx oc, mbuo mv dungx tuix bouc oc, mbuo zuqc mingh, weic zuqc naaiv Tin-Hungh ninh mbuox taux mbuo. Naaiv deix mienh ninh mbuox taux mbuo naaiv, ninh mbuo gengh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo maengc. Mbuo zuqc dorh jienv Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo. Mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei maaih lamh kaux bun ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv nor, gorngv mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, mbuo buatc ndau la'hopv oix zuqc fioux, mbuo ganh zuqc fioux, mv zuqc zuov mienh daaih fioux. Mbuo nyei dorngx, mbuo nyei Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo nyei dorngx, mbuo nyei jiu-baang Tin-Hungh mbenc ziangx. Mbuo zuqc gorngv, ov, naaiv ninh mbuo jiu-baang biei hnangv, ninh mbuo zoux gong mienh hnangv, fin-saeng hnangv oc. Ninh mbuo bun ninh mbuo nzaaux, bun ninh mbuo fioux, bun ninh mbuo liuz jiu-baang duqv. Mv zeiz. Mbuo dauh dauh daaih jiu-baang mienh, mbuo dauh dauh yiem norm jiu-baang mienh, naaiv se mbuo nyei jiu-baang. Mbuo buatc norm la'fapv yaac naaic mbuo nyei la'fapv oc. Mbuo buatc mbuo guangc norm la'fapv ndau yaac mbuo nyei dorngx, mbuo zoux mbuo nyei dorngx la'hopv. Mbuo mv dungx guangc la'fapv, mv dungx zoux mbuo dorngx la'hopv. Mbuo buatc norm dorngx la'hopv mbuo zuqc fioux. Mbuo mv dungx zoux mbuo dorngx la'hopv oc. Mbuo maaih haaix nyungc, mbuo maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc wuic, maaih haaix nyungc, mbuo bun duqv ziangh hoc daaih mbuo caux jienv maaih korv-wuic. Mbuo maaih haaix nyungc oc, mbuo maaih haaix nyungc yiem norm dorngx wuov, mbuo mienh heuc taux tengx taux oc, mingh taux mbuo korv orn hnyouv guanh nyei wuic fai ni oc, maaih norm dorngx nyei wuic fai ni oc, fingx jiex nyei wuic fai ni, mbuo yaac zuqc mingh. Mbuo mingh taux naaiv gorngv tengx dauh dauh, tengx duqv mbuo ganh nyei sienx fim, tengx duqv mbuo ganh, bun mbuo ganh nitv fatv Tin-Hungh hnangv. You can go next one. So hnangv naaiv nor, mbuo mv horpc zuqc yiem, mbuo mv horpc zuqc benx Mbetcsaida norm laangz, mbuo mv horpc zuqc benx Mbetcsaida mv nyungc mienh, mv deix mienh oc. Mbuo yaac mv horpc zuqc yiem, mbuo mv horpc zuqc gomv mbuo biauv yiem Mbetcsaida laangz, Mbetcsaida mungv oc. Mv nyungc dorngx, mv nyungc laangz naaiv mbuo mv horpc zuqc yiem naaic, mbuo zuqc cuotv nqoi nyungc dorngx. Mbuo mv dungx gomv mbuo biauv, mbuo mv dorh mbuo nyei, mv dungx bun mbuo fu'jueiv hlo yiem naaic, mbuo mv dungx bun mbuo ganh hlo yiem naaic, mbuo ganh gox yiem naaic, liuz bun mbuo ganh haih maaih sienx fim jienv Tin-Hungh. You go next one. Mv baac Ziouv Yesu oc, ninh taux jienv ninh sai-gorx mingh Mbetcsaida laangz tengx lorz mv deix mienh oc. Ninh lorz mv deix mienh zoux haaix nyungc? Ninh lorz mv deix mienh zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc mv deix mienh naaiv, mv deix dorngx naaiv, kungx maaih zuiz mienh, maiv sienx fim nyei mienh nor oc. Ziouv Yesu mingh naaiv zoux haaix nyungc oc? Ziouv Yesu mingh naaiv zoux haaix nyungc? You go next one. Ziouv Yesu ninh daaih norm dorngx, okay, ninh mingh norm laangz, Mbetcsaida laangz naaiv, dongh maiv sienx fim nyei laangz oc, dongh mv hiuv, mv kaux Ziouv Tin-Hungh nyei norm laangz oc. Dongh ninh mbuo ganh duqv longx fai dongh ninh mbuo ganh baamh gen nyei njien-youh nyei jauv bun ninh mbuo ganh duqv longx nyei laangz naaiv, ninh mbuo mingh naaiv zuqc, weic zuqc norm dorngx qiemx zuqc ninh gauh camv jiex. Weic zuqc norm dorngx mv hiuv duqv ninh Zaangc Diex nyei hnamv oc. Ninh nyei weic zuqc norm dorngx, ninh nyei Zaangc Diex paaiv ninh mingh norm dorngx zoux gong, paaiv ninh mingh norm dorngx dorh jienv ninh nyei njang mingh, paaiv ninh norm dorngx dorh jienv ninh nziaamv mingh bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun ninh mbuo nyei maengc oc, ninh mbuo nyei maengc maaih kouv, maaih ga'naanh nyei maengc, mv maaih njien-youh yiem ninh mbuo maengc. Ninh dorh jienv mv deix mingh njien-youh nyei jauv, dorh jienv mv deix mingh tengx ninh mbuo zorc baengc, dorh jienv baengh orn mingh bun ninh mbuo. Weic zuqc mv nyungc dorngx mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, hnangv Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu tengx ninh nyei Zaangc, ninh tengx ninh Dorn Diex zoux ninh nyei gong oc. Mv nyungc dorngx naaiv zungv maiv ceix duqv mbuo sienx fim hau, ceix mv duqv mbuo sienx fim oc, tengx duqv mbuo sienx fim. Mv baac mv nyungc dorngx naaiv mbuo mingh zoux gong oc, mbuo mingh zoux gong nyei dorngx, mbuo dorh Tin-Hungh hnamv mingh nyei dorngx oc. You go next one. Mbuo yaac maiv haih duqv cong-mengh nyungc dorngx naaiv. Mbuo mingh nyungc dorngx naaiv, mv nzunc yie gorngv ga'naaiv, yie am probably not gonna follow the slide, but yie gorngv jienv mingh. Mv nyungc dorngx naaiv mbuo mingh zoux naaiv oc, Ziouv Yesu ninh njiec naaiv, ninh dauh dauh ninh mingh nyei dorngx, kungx maaih mv benx mengh dauh mingh dorngx hnangv. Kungx maaih mv yaauc nyei mienh hnangv ndortv mingh, mingh taux mienh gorngv ninh mbuo, meih zuqc hnyouv maaih caux mv guanh mienh ziouc, meih zuqc hnyouv caux mv deix ga'naaiv waaic zuqc hnyouv oc. Meih zuqc hnyouv, weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh muangx ninh Zaangc Diex nyei waac, ninh mingh njoux mv deix mienh, ninh tengx mienh. Mbuo yaac maaih Mbetc^saa^ndaa Laangz nyei mbuo nyei baamh gen nor hoc nyei yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Maaih deix ni mbuo nziaauc doic fai ni, dongh mv guanh naaiv benx mbuo Mbetc^saa^ndaa Laangz. Maaih deix fai mbuo zoux gong nyei dorngx ni yaac benx mbuo Mbetc^saa^ndaa Laangz. Maaih deix mbuo gorngv mbuo maaih mbuo family ga'ndiev mienh oc, mbuo caux mbuo hmuangv doic muoz-doic gapv zunv daaih mingh ndiev ndoqv, ziqv orv nyanc mingh nziaauc ziouc wuom haaix, mba'biaux la'haaix, gapv doic nyei ziangh hoc naaiv camping fai oc. Naaiv yaac benx mbuo Mbetc^saa^ndaa Laangz. Fai mbuo cin-jaa yinh ni, mbuo wedding ni oc, naaiv yaac haih benx taux mbuo cin-jaa, mbuo nyei Mbetc^saa^ndaa Laangz. Fai mbuo caux jienv mbuo doic buonv orv daaih gapv jienv oc, gapv jienv oc, mingh gapv orv daaih buonv daaih maaih deix ninh mbuo mingh hopv diuv gorngv waac-cou la'haaix oc. Mbuo mv horpc zuqc mingh, mbuo mv oix mingh, mbuo mv haih caux ninh mbuo za'nyei, mbuo mv zeiz horngc hnoi caux ninh mbuo zoux oc. Mv baac norm dorngx naaiv benx mbuo nyei Mbetc^saa^ndaa Laangz. Mbetc^saa^ndaa Laangz nyei, mbuo mv horpc zuqc horngc hnoi caux ninh mbuo hopv diuv hopv la'mbie, hungh haaix haaix gorngv waac-cou jauv mv zeiz oc. Mbuo mv zeiz gorngv caux duqv oc, mbuo caux jienv mbuo muoz-doic mingh gorngv gapv zunv mingh wuov ziqv orv nyanc mingh lorz naaiv wuov gorngv mv zeiz oc, gorngv waac-cou jauv mv zeiz. Fai mbuo mingh cangx heix oc, mingh cin-jaa yinh naaiv mbuo mbu'ndongx mbenc hnaangx daaih, mbuo a'hneiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo ih hmuangv lorz buatc doic daaih, mbuo mingh naaiv za'nyei mbuo mingh hoc ninh mbuo oc. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv mingh taux caux jienv mbuo lamh mbong, kungx lamh mbong hopv diuv hopv mbie zoux deix jauv mv zeiz oc. Weic zuqc naaiv mbuo benx Mbetc^saa^ndaa, dongh norm ziangh hoc yiem mbuo mingh, mbuo mingh nyei ziangh hoc mbuo zaah mangc gaax mbuo mingh zuqc hnyouv. Mbuo caux mv guanh mienh mbuo mingh zuqc hnyouv. Mbuo caux gorngv bun ninh mbuo nyei fiem-fingx yiem mbuo, bieqc yiem mbuo nyei maengc fai? Ninh mbuo sienx fim bieqc yiem mbuo nyei sienx fim fai? Oc, zatv mbuo sienx fim nziex fai? Fai mbuo mingh wuov mbuo bun mbuo nyei sienx fim tengx duqv ninh mbuo fai oc? Fai mbuo mingh wuov bun mbuo nyei oc, bun mbuo nyei hnamv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo buatc duqv hiuv Tin-Hungh aqv. Mbuo zaah mangc norm dorngx oc, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei oc, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei, ninh mbuo mau, ninh mbuo maiv sienx fim. Mbuo zuqc mingh norm dorngx, norm dorngx. Mbuo mingh naaiv cin-jaa yinh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei njang. Mbuo dorh norm ziangh hoc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo ninh mbuo mingh lamh, mbuo sueih ninh mbuo lamh. Mbuo caux mienh gorngv waac, mbuo gorngv longx nyei waac, caux mbuo nziaauc doic buonv orv nyanc hopv mbie oc. Mbuo mv zuqc hopv mbie, mbuo hopv wuom. Mbuo caux ninh gorngv longx nyei waac, mv zuqc caux ninh gorngv waac-cou oc. Mv deix jauv naaiv mbuo benx mbuo Mbetc^saa^ndaa, mbuo zaah mangc gaax mbuo mingh oc. Mbuo mingh za'nyei mbuo mv horpc zuqc yiem naaic caux mv guanh mienh oc, gomv mbuo biauv yiem naaiv oc, bun ninh mbuo nyei sienx fim bieqc taux mbuo. Mv baac mbuo mingh naaiv mbuo dorh jienv mbuo sienx fim bieqc bun taux ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih sienx fim daaih, bun ninh mbuo hiuv daaih, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo ganh maaih sienx fim oc. Hnangv naaiv nor nyei mbuo zaah daaih mbuo ganh mangc. I nyungc oc, hnoi mbuo ปรับ nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv horpc zuqc gomv mbuo biauv. ปรับ zorng mbuo hiuv duqv gorngv za'nyei mv nyungc norm laangz naaiv, mv nyungc mienh naaiv, mv nyungc dorngx naaiv, mbuo mv horpc zuqc mingh yiem naaic. Mv baac mbuo horpc zuqc mingh tengx ninh mbuo. Mbuo horpc zuqc mingh zoux Tin-Hungh nyei gong naaic. Hnangv gorngv mbuo mv mingh zoux nyei gong, mbuo nqaeqv jienv, mbuo simv jienv gorngv, o, mbuo daaih sienx Yesu mienh, mbuo mv guanh mienh naaic hopv la'mbie mienh hnangv, hopv diuv mienh hnangv, gorngv waac-cou mienh hnangv, mbuo daaih mv mingh oc. Fai o, mv guanh mienh naaiv, mv guanh muoz-doic naaiv waaic gorngv worc gorngv oc, fai hnangv nor, fai ninh mbuo ziqv orv nyanc mbuo mv oix caux ninh mbuo lorqc, ninh mbuo mv maaih sienx fim, mv hiuv duqv Tin-Hungh, mingh taux dangh ninh mbuo tengx duqv mbuo oc, tengx duqv mbuo. Gorngv mbuo zanc-zanc mangc mbuo nyei, mbuo mv ready oc, mbuo mv ready, mbuo daaih mv dungx mingh. Mbuo ganh sienx fim, mbuo ganh sienx fim mv hietv yiem Tin-Hungh, mbuo mv dungx mingh. Zoux mienh gengh baeng zuqc mbuo ndortv, mbuo gengh ndortv wuom daic oc, mbuo gengh ndortv wuom daic. Mv baac mbuo zaah mangc, mbuo daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh oc. Mbuo mingh nyei ziangh hoc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, coc mbuo daux gaux tov Tin-Hungh fungx Singx Lingh mingh wuov ndaangc mbenc siangx gong, dongh haaix dauh bun mbuo zuqc duqv caux gorngv waac, bun haaix dauh dongh wuov ninh gengh gengh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv caux ninh jiu tong dauh oc, bun Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo maengc. Mbuo daux gaux liuz jauv liuz mbuo dangh mingh. Mbuo mingh mbuo mbenc ziangx, mbuo hiuv duqv mbuo sienx fim, mbuo mingh taux mbuo gengh dorh jienv Tin-Hungh nyei lai-hnaangx mingh uix ninh mbuo. Dorh jienv Tin-Hungh nyei oc, dorh jienv Tin-Hungh mingh caux ninh mbuo, bun ninh mbuo buatc mbuo nyei maengc, buatc mbuo nyei sienx fim oc. Hnangv nor dorh mingh tengx ninh mbuo mv nyungc oc. Laengz zingh ih hnoi mbuo nyei mbuo gorngv taux se Mbetc^saa^ndaa oc, ปรับ 2 oc, ปรับ 2 oc, ปรับ 2. Ih hnoi mbuo nyei oc, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zuqc mingh nyungc dorngx weic zuqc Ziouv Yesu mingh nyungc dorngx. Ninh mv nqaeqv nyungc dorngx, ninh mv simv nyungc dorngx oc. Ninh mingh nyungc dorngx, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh muangx ninh Zaangc Diex nyei waac. Mbuo muangx mbuo Zaangc Diex nyei waac, mbuo zuqc mingh nyungc dorngx oc. Mbuo mingh nyungc dorngx se mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mingh nyungc dorngx se mv zeiz mingh caux mienh nanv la'mbie. Mbuo mingh nyungc dorngx se mv zeiz caux mienh gorngv waac-cou oc. Mv zeiz, mbuo mingh nyungc dorngx, mbuo mingh dorh Tin-Hungh nyei hnamv, dorh Tin-Hungh nyei njang bun taux ninh mbuo, bun taux ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo maiv lamh kaux nyei oc, bun ninh mbuo nyei maengc maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv nyei, mv maaih baengh orn ninh maengc. Mbuo dorh mv deix jauv bun ninh mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yietc zungv daux gaux. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx baaux mbuo nqa'haav laai nzung, norm naaiv theme song se gorngv yie nyei mienh oc. Gorngv meih mbuo oix caux jienv souv jienv baaux yietc duqv nyei.